Bula FM number 2 NSR. Bula FM number 2 NSR. Ni sambulu benaka. Sai koe ongo na bakaleleka ni nonda itu koe na mbungi ndindai. Satoru baka natamba ni biba kabale taki endo ni tubutuba mena raida ni ratawana ngana bibale ni Public Rental Board oira erangan rebandina na bibuke. Kana Minister Premila Kumar ni sobeir na tiko na bibale ngo e tutale tuna non rabibale karrende tagitiko. Ka Kumar ni sa tiko endo na timi mena raida na tikino ngo. E kuria ni siang ni bonuni mai rawailabo na tiko ene bibale tau kena na matambos ni PRB kana siang ni baka mamanda taki na tikinongo. Sa tegi buta kita tiko na baka binakatagi ni nguni sala na Karsanji Street e suba. Gomese karuni nguna me baka binakatagi kina kasana so mga nakambani e kontragitaki e natakatakongo. Gona bibakan di taki mana tambani nguni sala kartu tukuna ni kambani e siang ni baka dhora baka binaka natakataka. E bakan di taki telanga ni sa mau na beital no ake na kambani ongo me baka ni tiki ni bei indinati kasani taki to manda. Bibakan na numi na tambani nguni sala ni bimbi na kia nangarabi baka binaka natakataka ni kia na baka binaka taki na nonda bei nguni sala. E bakarita ko Prime Minister borenge mbani marama nindo na panua sa muoti ko kinangone e nangauna ni kuwa. Goena nonra kunei ni todo ko tigo na nonra bimba ni wai e buli di na manda ni bakile tiko na mbole ni COVID-19. Tukuna tigo na beka ongo mbani marama e na nonando labo tiko e bida na rumu ni buli wo e na nandi Muslim Primary School. Tukuna mbani marama ni be Italia na mbole kautamai na COVID-19 e na ngandrebi menda na bita urilinga tiko nga e na buku ni tosu kiliu. Kinangito, bunga na leo ni bonua era sa nanamaki kina finala ni NRL e na moni madongo. E sa teki buna paparau mai beir na leo ni bubale ne suliasi bunibalu e na tigo embanga sau e turaki. E kai o chale rasiwai ento na veka bunibalu ni ndo tena yalo ni beito koni er ndo barita ka na benga na kede endo ungito kina na dauro bongo. Na timi ni bunibalu o ya na Storm e na sota ke na Panthers e na singa tambongo e na finala ni NRL. Mai da bekiri na bakalele kanino ande tukutuku na kiana ikuri e radio na seman stiseni na Radio Fiji 1 Kinambula FM ni bakading vinaka. Bula, I'm Miri. I'm from Lotoka and I love Gold FM because they play all my classic hits. Gold FM, only the classic hits.